Tim relawan Acil Odah Amang Jani tetap gencar memberikan dukungan pada bakal calon gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan, Acil Odah Amang Jani, untuk berlaga di Pilkada serentak 2024. Berbagai isu nang berhembus di tengah warga kada membuat surut untuk terus mensosialisasikan Acil Odah Amang Jani. Salah satunya dengan menggelar lomba nyanyi dangdut Piala Acil Odah dalam rangka menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-79 wan HUT Provinsi Kalimantan Selatan ke-74. Tim relawan Acil Odah Amang Zani tetap gencar memberikan dukungan pada bakal calon gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan, Acil Odah Amang Zani, untuk berlaga di Pilkada serentak 2024. Berbagai isu nang berhembus di tengah warga kada membuat surut untuk turut mensosialisasikan Acil Odah Amang Zani. Salah satunya dengan menggelar lomba nyanyi dangdut Piala Acil Odah dalam rangka menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-79 wan HUT Provinsi Kalimantan Selatan ke-74 di halaman gedung KNPI Kalimantan Selatan, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Tim relawan Acil Odah Amang Jani, Roli Irawan, wayah takuni Prima TV di sela-sela lomba, jelang tengah hari Minggu 28 Juli 2024, memadahakan tim relawan kada terpengaruh terkait dengan isu kepemimpinan babinian. Menurut Roli Irawan, babinian mempunyai peran penting baik sebagai pemimpin maupun ibu rumah tangga, dengan catatan kada meninggalkan kodratnya sebagai ibu rumah tangga. Sehingga babinian mempunyai kapasitas nang sama dengan lalakian untuk menjadi pemimpin. Terbukti banyaknya babinian nang sukses memimpin. Suatu, kan kenyataannya, pada kenyataannya di daerah Jawa Timur, Khofifah kan, nah, sejahtera lagi masyarakatnya. Kalaunya perempuan memang dapat mensejahterakan kita warga Banjarmasin, Kalimantan Selatan, apa salahnya beliau maju? Dan juga ada ceramah dari Ustadz kondang kita, Pak Abdul Somad, yang mengatakan bahwa wanita itu bisa masuk, apa, menjadi pemimpin untuk suatu daerah. Apalagi ini kan Acil Odah ini, kalau kita lihat track record beliau, istri dari Paman Birin, yang mana Paman Birin kita lihat kan luar biasa. Di Banjarmasin ini masyarakatnya memang agamis, tapi ulun rasa acil-acil kompak seberataan mendukung Acil Odah. Ya, jadi bubuhan Acil Odah solid mendukung, apa, acil-acil di Kalimantan Selatan solid mendukung Acil Odah. Karena beliau ini di samping perempuan yang luar biasa dan juga beliau asli urang Banua, nah, urang Sungai Jingah. Jadi kada betaha lagi sudah, baik nang nyaman urang, apa, urang Jakarta tu papadaan jua, kada pengalih. Pian memilih ibaratnya nang pina, apa, dikatakan nang pina nyaman-nyaman tu, coba aja kena amun ini jadi. Kada tatahu lawan kita, ya Allah, nyaman nang kaya Paman Birin jua, apalagi ini bini Paman Birin. Mungkin sidin, apa, sama aja sinergi lawan Paman Birin. Nah, iya, iya. Kita lihat kan Paman Birin luar biasa kepada masyarakat, tidak memilih, memilih, memilah, memilih, apa namanya nih, masyarakat, semua diayomi oleh sidin. Novaliana, juri lomba, menyatakan sangat mengapresiasi hadirnya bakal calon pemimpin babinian di Kalimantan Selatan karena nantinya akan lebih intens lagi menyuarakan suara babinian yang ada di Banua hingga ke nasional. Bisa lebih mensuarakan arah wanita, kan biasanya wanita yang lebih peka dengan sesama wanita, jadi masalah kewanitaan, pokoknya berhubungan dengan wanita lebih dikedepankan, lebih vokal lagi lah, supaya lebih kedepannya lebih baik lagi kaum wanita di Kalimantan Selatan. Termasuk dalam bidang seni suara. Iya, tentunya dalam bidang seni.